Dab laug twg lawm na? Dab laug koj nkag los tom no na. Ub, tus dab laug no dag luaj tej no tshav nyuj xwb yuav cas muaj npua teb na. Dag kawg, mus zaum pem rov qab ntoo pem dag sob. Dab laug dag dhau lawm, ua kom nws khiav khawv khuav nws thiaj paub sob. Dab laug, tsuag tsuag npua teb khiav los tim koj. Dab laug, tsuag tsuag puag tim koj. Dab laug, cas nram qab nram no dab laug. Nce pem dab laug, cas nram qab nce pem dab laug. Tsuag tsuag nqis nrad dab laug. Npua teb khiav ntau dab laug. Dab laug. Npua teb khiav ntau dab laug. Khiav nce dej dab laug. Nce dej los. Npua teb khiav los pem koj. Nce dej. Dab laug, npua teb khiav los. Ua cas tsis pom npua teb li, npua teb twg a? Npua teb khiav nqis hav. Dab laug, khiav nce toj. Dab laug, rov qab los nram no. Dab laug, los pem koj. Dab laug, rov qab los nram no. Dab laug, npua teb los pem koj. Dab laug, npua teb hais dej tim no. Ib co no cas mus tau luaj li. Ua dab laug, koj los txog ntawm koj lawm los? Tsis txog ntawm no los mas, ua cas koj tus yij ntawm koj dag kuv khiav rau puag sab roob ris rov qab los puag sab tim no khiav nce toj nqis hav sab tag mus, koj tus yij koj txawj dag luaj li. Yij, nws dag cas na? Tsis hais tiag tiag los mas. Ua yij koj tseem dag kuv tus dab laug thiab, twb tsis pom npua teb los tseem dag kom kuv nce toj nqis hav, tsis paub tias kuv dhia dhia sab sab mob plab sawv liab tag li los. Yij, tej no muaj quav nyuj tsw tsw quav nyuj quav twm xwb, cas muaj npua teb na, ntshe koj dag kuv xwb. Ua yij, thaum ntawd kuv tuaj teb ntawm no na, kuv tuaj kwv dej, kuv pom ib pab npua teb thiab tuav twm npua teb loj loj no khiav vij voog no rau sab tim no, kuv thiaj hais kom koj tuaj xwb ho. Ua los muaj li ko thiab. Yog ntawd ces mus wb rov qab mus caum yog. Ho yog yij tsis mus caum lawm, kuv saum no tos koj ho mus caum. Ua yog dab laug sab dhau los mus tsev xwb. Mus los mus na. Dab laug tej khiav khiav sab tag li os. Ua tus dab laug na, dag luag tej tuaj tsuj quav nyuj tas li, twb tsis muaj npua teb li los nws tias muaj npua teb mas coob coob li. Dag dhau. Tus tuag mas yij tsis paub tias tshaib plab qab nyaab lawm. Sab dhau dab laug. Nyab, es me tub mus dab tsi na? Tam tsam no los twb tshaib plab lawm thiab, koj mus ua su noj mas. Ho yog niam, tshaib tshaib mus tua npua teb lawm, ib tug tshaib ces ib tug mus ib tug noj xwb. Ho yog hais tsis kawg no nyab, txij ntua li yuav tau koj los na, kuv ua rau neb noj nkaus nkaus xwb, tsis muaj ib pluag neb yuav ua rau kuv noj li, tsij mus ua los mas. Niam, koj twb hluas tag mus koj thiab koj twb muaj tes muaj taw na, koj mus ua koj noj xwb los mas, koj tseem hais kuv dab tsi thiab na. Ob, koj puas paub tias kuv poob kiag ob choj nkhaus vos li no tuaj them koj niam koj txiv lawm na, yuav los ua rau kuv tus tub noj xwb ho ua cas tseem tsis kam thiab. Ho yog niam, ob nyuag choj nkhaus vos xwb, txawm tias 10 choj los kuv yeej tsis ua li, leej twg plab leej twg tshaib ces leej twg mam li mus ua xwb. Ho yog nyab, txib tsis tau li ces kuv ua tau es tub neb txhob los sib txeeb noj na. Ho yog niam, wb twb muaj wb tes wb taw, yog tshaib mam li los ua mas, ho yog tias koj ua koj noj seem mam li los noj mas. Ho yog nyab, ua cas yuav tsis paub hais nej cov hluas xab maim no li os. Kom ua mas tsis ua lauj, luag ua mas yog tias luag noj seem ces mam los noj thiab no lauj. Xyov luag tsis paub hais li nyab. Ho yog niam, txhob yws yws, luag tej tshaib luag tej noj ces tab laj xwb, tej niam noj hauv tsev no cas na. Ob yog, tshaib plab no los txib mus ua noj los yeej tsis tau li ces yus mus ua yus noj yus, nyob ib ntsis ces ntshe tuag tshaib thiab. Niam, tau kuv tsis ua los koj niag tub twb niag khiav mus tua npua teb ne. Tej ib hnub no tsis tau ntog rog li, tej chim tej cas xav ua na. Nkauj Sua, Nkauj Sua, ua li cas koj yuav siab phem luaj li? Tub Kim, siab phem cas na, koj tuaj dab tsi no na? Nkauj Sua, txawm tias koj yuav txiv los kuv yeej tseg tsis tau koj na, kuv yuav tsum yuav kom tau koj xwb. Tub Kim, tseg tau thiab tsis tau los koj yeej tau ua siab os. Vim hais tias tam sim no kuv twb yog lawv poj lawv sev lawm na, koj yuav kuv tau cas na? Nkauj Sua, kuv yeej tseg tsis tau koj na, txawm tias koj yog lawv poj lawv sev los kuv yeej ua kom tau koj xwb, kuv nco nco koj na. Nkauj Sua. Tub Kim, tus neeg zoo li kuv tsis muaj qhov koj nco, koj cia ua siab mog. Muaj los mas Nkauj Sua, koj puas nco qhov thaum ntawd wb mus kuv hla mus hla los na, thiab thaum wb mus si pem roob kuv thauj kiag niag qwv txob na. Tub Kim, tej ntawd xwb wb twb tsis tau sib hlub, koj nco dab tsi na? Nkauj Sua, ua cas twb tsis nco na, thaum wb nyob ua ke mas kuv tshee li tshee laim mos nyoos xwb na, ua cas kuv twb tsis nco koj na? Koj twg yus ruam na, thaum ntawd yus ib ce twb laim mos nyoos na, ua cas yus tsis txawj hlub li na? Es thaum ntawd kuv tsis tau paub. Tub Kim, txawm yog li koj ntag, ruam li koj ces koj tsis ua siab. Nkauj Sua, yeej tsis kam li os, koj tsum nrog kuv ua ib teg mas kuv thiaj kam mus tsev os. Tub Kim, tso kuv sab tes na. Yeej tsis tso li Nkauj Sua. Ua Tub Kim. Nkauj Sua, koj xav kuv xob nco koj thiab kuv tseg tau koj, koj tsum nrog kuv ua ib teg mas kuv thiaj li tsis nco koj na. Tub Kim, tso kuv txhob li koj na, koj paub tias li koj ua tsis tau na. Tsis kam li. Nkauj Sua, koj yuav mus los? Nkauj Sua, ces koj sab tes no yuav tsw qab tshaj thaum wb ua nkauj nraug. Tsis siab dhau li os. Mus tsev koj. Tshaj los na, tuaj raug nrog kuv twb tsis yeej li na, tseem mus tua npua teb thiab ib pliag nws los mas nws yam mag xwb. Tsam no es txog caij nws mus tua npua teb los mas nws yam paub tab xwb mas. Ua li cas tsam tom pog laus ua haib luaj ne? Ntshe zaum no tau kuv nceb hauv lawm lauj. Koj niam, muaj dab tsi na? Txhob ua heev heev li koj. Koj txiv, koj twb paub zoo tias koj nrog kuv tua rog tsis yeej na, ua li cas koj tseem nyiag kev mus nrog dab laug tua npua teb thiab? Koj niam, twb yog dab laug xwb ne, txawm tias tua tsis yeej los yuav tsum tau mus, yog tias tsis mus ces tsam dab laug tu siab. Koj txiv, dab laug tu siab los tsis npaum kuv tu siab na. Koj twb yog ib tug txiv neej yawg na, hais lus tom niam nkawd tso zis tuav qau rawv, koj tseem ua tsis tau li koj cov lus hais thiab koj yuav mas. Koj niam, nyooj os, thov, nws zoo mas tsis ua ntxiv lawm. Thov, nws zoo tsis ua ntxiv lawm koj niam. Yuav mas koj rhuav mas kuj txawj thov thiab yog. Koj niam, ua li cas kuv pe koj xwb, koj muaj ntsis luag, tsis yog tias koj yuav ntaus kuv, koj hlub kuv thiab los? Hlub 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 li cas na, koj tsis paub hais tias ib hnub no na, tsis tau rog mas nyob tsis tau li no los koj twb yuav mas koj rhuav tam sim no lawm. Koj niam, txhob ua hav heev li koj mas, mus wb mus hauv tsev mus so ib me pliag wb mam li ntaus rog. Koj tus thov los ntawm koj na, yog tias lawm zaus es kuv tsis tau rog ces koj tseem nyiag kev mus ib yam zaum no thiab ces koj mag ntawm na tsis zam txim rau koj li lawm. Mus tsev. Yij, neb tuaj muaj lawm dab tsi mas? Dab laug, hais li no rau koj na, kuv tus npawg Tub Kim no na, yeej tseg tsis tau Nkauj Sua li. Hnub no na peb mus zij Nkauj Sua tom tsheej rau kuv tus npawg Tub Kim no na. Yog lawm na dab laug na, koj ua dab laug mas koj tsum pab kuv mus zij Nkauj Sua rau kuv na. Ub, yawm yij, ntshe peb ua ko yuav tsis tau as, vim rau qhov tias yog lawv poj lawv sev lawm lauj, yog tias peb mus zij ces peb ntsib teeb meem xwb ntag. Dab laug na, tsis tas ntshai li na, Tsheej yeej paub tias Nkauj Sua ua si luj heev na, es Tsheej muab yuav kiag mus na. Peb kav tsij mus zij rau kuv, muaj teeb meem li cas kuv mam lav. Ub, Tub Kim, tej no ces tsis yog teeb meem me lauj, teeb meem loj lauj, yog tias peb mus zij nws rau koj lawm na, peb ces raug nkuaj kiag thaum ntawd xwb los mas. Dab laug, tsis tas ntshai li na, kuv tsis pub neb raug nkuaj li os, yog tias lawv ntes ces ntes kuv xwb os. Ua li dab laug, wb ua li Tub Kim hais na, yav tag los na Tub Kim hlub Nkauj Sua heev li, tab sis Tub Kim tsis txawj hauj lwm Nkauj Sua thiaj mus yuav Tsheej lawm xwb. Zaum no wb pab Tub Kim mus zij kiag Nkauj Sua rau Tub Kim ces yog tias muaj plaub thiab muaj ntug Tub Kim mam li lav os. Ub, yawm yij, qhov ko ces cia xav tso. Thaum yus hais mas yooj yim kawg li, tiam sis thaum yus ua na, tsis raws siab xav thiab nyuaj kawg li hos. Dab laug lauj, yuav ua yawm yij thiab yawm dab ces yuav sib pab ces sib pab thaum no na ho. Dab laug, yog lawm mas, pab ces pab thaum no lauj, mus, muaj plaub muaj ntug Tub Kim mam li lav. Pab, muaj plaub muaj ntug mam lav. Ntag mas. Txog mas, txog pem zij lawm. Tub Kim, nej tuaj mus ces cas nej ua zoo nraug luaj li? Paj Iab, hnub no kuv tuaj mus zij Nkauj Sua rau kuv. Ua, Nkauj Sua twb muaj txiv lawm, nej tseem yuav mus zij Nkauj Sua rau koj tau li cas na? Tsis paub paub li os, tsuas zij kom tau rau kuv xwb yog. Yog los mas Paj Iab. Tub Kim, es koj twb tsis tau tua maum pob daum es txhob maj mus yuav Nkauj Sua mas. Ho yog maum pob daum es pob tw es me li me, dab laug neb puas tua na? Yawm yij, tsis tua li os, nruab hnub nruab nrig no tseem tua. Diab, kuv los xyeej koj, dab laug xyeej koj, ces lwm zaus tso mam tua. Ab, lam tua mas, tua tas tsam xav xav tua lawm nej na. Es Paj Iab, koj hais npaum ko yog peb peb leeg tua koj puas kam mas? Nej peb leeg koj los kuv yeej kam, tab sis nej puas kam xwb. Ho yog, yog tias heev tag npaum ko ces tsis tas tua li os Tub Kim. Mus, peb mus ntsib Nkauj Sua xwb. Yog peb ntsib Nkauj Sua xwb, no yog li me me. Lwm zaus peb mam tua, peb pais ntsib poj niam. Ub, ua cas muaj tus hluas nkauj haib rau no niam lawv lawm. Ub, tham rau sib pab niam yug. Ub, hluas nkauj, ua cas rau no na? Tuaj saib niam hlob lawm xwb. Ub, yog hluas nkauj, koj npe hu cas? Kuv lub npe hu Kab lawm, koj ne hu cas? Es kuv npe hu Pov na, es koj nyob qhov twg tuaj? Kuv nyob puag tim roob ntxhw tim tuaj. Ub, yog es koj nyob puag tim roob ntxhw tim os, es koj tau muaj hluas nraug mas? Tsis tau muaj nraug, es koj muaj poj niam pob? Ub, kuv tsis tau muaj hluas nkauj, kuv yog hluas nraug suv suv no. Yog los tag nim yog hluas nraug xov xov na. Ub, tsis yog tias suv suv no, yus tuaj suv suv no. Tsis paub, yuam kev, koj tuaj pom dab tsi na? Thov txim tuaj nrhiav koj Kab. Puas yog mas Pov, puas yog tuaj nrhiav kuv mas? Hais tsis yog mas. Ob, Tub Kim, nej peb rab ne muaj dab tsi na? Txhob hais ntau leej, hnub no koj twb mus zij koj tus niam yawg loj rau kuv. Ntuj ntuj, ua cas nej hais li ko? Yog kuv niam yawg loj lawm na, nej zij tsis tau, yawg loj khoo zoo li zoo. Paub tias cov pheej raws ntawd yawg loj cuab laj npawj tag nrho, nej mus ces nej mag nej tuag lawm. Ob, yawg loj, cas koj yuav txawj dag li os, kuv twb mus ntsib Nkauj Sua twb tseem muaj laj npawj qhov twg li. Li no ntshe yuav tau mus hu yawg loj, yawg loj tsis nyob tsev thiab, tsum nws yawg loj tsam lawv peb rab no muab zij thiab. Os, Nkauj Phom tib si, koj tuaj muaj hauj lwm dab tsi na, yog nqa rawv rau a kas koj na? Txiv na, kuv tuaj no ces kuv xav tuaj yaum koj, wb mus tua nas tua noog thiab mus tua kauv npua teb puag tim lub hav zoov tid no, es koj ua txiv koj puas khoom lawm? Ub, lub hav zoov nuj txeeg tias puas muaj nas muaj noog, puas muaj npua teb dais kauv lawm mas? Muaj ho txiv ho, yog tsis muaj ces kuv tsis tuaj hais koj nrog kuv mus na, es koj ua txiv koj puas nrog kuv mus? Ub, koj hais mus koj ces mus los mus thiab xwb los cas? Yog koj ua txiv koj hais li koj los mus los mus na. Tsa, muaj dab tsi cas tuaj tib tug tuaj sib qhia koj na? Tsuag tsuag nawb, Tub Kim na, Tub Kim coj Tub Kim ob tug phooj ywg, lawv peb rab tuaj mus zij koj tus poj niam na. Yog tias koj tsis mus tsev tam sim no na. Txhob dag dag mas, kuv tseem tuaj yaum yawm txiv wb tseem mus tua nas tua noog thiab tua kauv puag tim lub hav zoov puag tim na. Tiag tiag ho, kuv los rau koj na, kuv twb tsis kheev dag koj na. Yog hais tias koj tsis mus tsev tam sim no na, lawv tuaj zij Nkauj Sua lawm ces koj tsis tau Nkauj Sua ntag na. Ua li los mas, yawm txiv na, hais no na, tej zaum tsis khoom nrog koj, yuav coj koj mus tua nas tua noog lawm mus tam sim no. Vauv no cas dag tas mus no ne. Tus niag Tub Kim na, kuv tus me ntxhais Nkauj Sua na, twb mus yuav txiv na, es nws tseem rov qab tuaj mus zij ua tus dab tsi thiab no na. Tub Kim, tso kuv, nej tuaj ua dab tsi no kuv na? Nkauj Sua, tsis txhob hais ntau lawm, no kuv tuaj zij koj rau kuv na. Tub Kim, cas koj tsis paub cai na, nej tsis paub kev cai Hmoob los? Kuv twb yog lawv poj niam, nej tseem tuaj zij kuv ua si na. Txhob hais li ko Nkauj Sua, li cas los no koj yeej yog kuv poj niam xwb. Tub Kim, koj npau suav pob, txawm hais tias koj yuav kuv mus txog los koj tsis paub hauj lwm na. Nkauj Sua, hnub no kuv tsis yog tus qub, koj tsis hlub kuv tsis kev khev. Hnub no kuv yeej yuav zij kom tau koj. Tub Kim, txhob hais ntau ntau mas yuav ces zij xwb. Kiag xwb, hais ntau ntsis lawv pom. Tub Kim, nej tsis txhob muaj plhus tsam nej nyob nkuaj na. Tub Kim, txhob ntau zij xwb. Txhob kov. Hej, Tub Kim, tshaj, nej cov noob ntsej muag nab qas yuag, nej tseem tuaj zij kuv poj niam, nej paj hlwb yuav txawj mas nej puas tso kuv poj niam tam sim no? Yuav tso tsis tso, kuv tsis tso, kuv yuav tau Nkauj Sua xwb. Koj tsis kam tua kuv na. Tij Tsheej, cov niag neeg no na, nrhiav kev tuag nkaus xwb, xa tib phom kom paj hlwb txawm tua soj. Tsheej, kuv tsis ntshai tuag na, li cas kuv yuav tau Nkauj Sua xwb na. Tsis ntshai no mas tshaj. Ntshai rau Tub Kim muag. Nej cov no xav tua koj, yog koj paj hlwb txawm tua soj. Nej cov no, noob nab qas yuag mas nej xav tua lawm. Tsuas ntxiv soj, teb ceg rau kom paj hlwb txawm tua soj. Mas tus neb qais loj loj neb tsis ntaus. Wb tseem ntaus ces wb txawm los mus. Ob tug qis qis tau na. Wb tuaj pab koj no, wb twb los tuag pem ces wb tsis tuaj os. Tsis, wb tuaj pab koj, koj twb zij tsis tau na, wb tsis tuaj los. Qis qis kwv los kwv tsis tso kuv thiab, kuv ntshai tsam wb txawm rho ua ntshe lwm tus. Tsuas tsis kav ntaus ces peb mus tsev xwb. Mus tsis lawm. Nkauj Sua, ua cas koj tus no yuav liam thiab qias neeg luaj li, koj tseem cia Tub Kim tuaj muab tuaj tsim muab koj khawm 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 thiab. Ua no ces tej no lawv tshwv tas ces tsis xav yuav li ntag ho. Yog, tsis, koj puas paub tias hnub no yog tsis muaj leej na, koj twb mag lawv zij coj mus puag pw ces xyov kuv puas yuav koj no, thaum ntawd koj hais kom koj niam koj txiv them kiag kuv 12 tshaj khaum vos rau kuv ntag ho, koj paub koj nqi taub hau ntau npaum cas. Kuv nim cia lawv zij ua cas na, lawv tuaj txog lawv zij lawm xwb na. Koj tus no xuaj heev li, koj tseem ua no thiab kuv tsis yuav koj li na. Ua tsaug na. Koj pab koj no xwb, rov qab lawm. Ua li, tsij mus ob peb hnub kuv mam yuav ob peb xoo luam yeeb tuaj kawg. Ua ntawd na. Mus tsev, cov xuaj luaj li. Niag Tub Kim no mus rau twg ne? Tub Kim, dab tsi los txiv? Mus dab tsi los nyuam quaj tib tug vwm leg li koj na? Txiv, twb yog peb mus zij Nkauj Sua rau kuv, zij tsis tau, kuv thiaj quaj xwb os. Os, me Tub Kim, koj yuav vwm los? Nkauj Sua na twb muaj txiv lawm na, es koj mus zij tau li cas na? Txiv, yeej vwm los mas. Thaum ub na, Nkauj Sua sib hlub, Tsheej tsis tuaj yuav kiag Nkauj Sua xwb na. Li cas kuv mus zij kom tau Nkauj Sua rau kuv xwb. Me tub, yus tsuas nrog yus ruam yus xwb na, es mus ua dab tsi li koj? Ua li koj tsis tau os me tub. Thaum ntawd yus tsuas nrog yus tsis txawj tsuav ntsuag na. Nim no lawv twb mus yuav ua lawv tus poj niam lawm, mus zij tsam lawv ua plaub tuaj rau wb os, tsum kiag na tub na. Txiv, thaum ntawd yeej yog kuv ruam los mas, tab sis nim no kuv twb tsis ruam li, li cas kuv mus zij kom tau Nkauj Sua rau kuv xwb. Tsum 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 tsum, tsis txhob mus zij lawm. Koj twb tsis tau tsuav na, es twb tsis muaj qhov koj nco na. Zoo li kuv mas thiaj li as, tsuav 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 tsis tau yuav mas thiaj li as. Es koj twb tsis tau tsuav na, es nco ua tsi? Yus txoj kev nco yus twb tsis tau muab rau nws na. Tham lawm tub, txhob mus na, ntsis lawv ua plaub tuaj ho. Txiv, es thaum ntawd koj tsis tau tsuav thiab los? Koj paub na, Nkauj Sua pob tw loj loj na, wb mus teb kuv chwv chwv chwv, ho kuv nco ces nco qhov no los mas txiv. Me tub, tsuas thaum ub tsis tau tsuav, es muaj qhov kuv khuv xim, es thiaj qhia kom koj tsuav ntsuag tsuav ntsuag, los koj tsis txawj tsuav ntsuag ne. Chwv chwv xwb tsis nco. Thaum twg ua kiag pob txha dhau daws li no mas thiaj li as. Tsum, txhob ua lawm na. Txiv, kuv tsis mloog koj hais li os. Koj paub na, Nkauj Sua na pob tw loj li loj na, yog no Nkauj Sua mus yuav Tsheej na. Nkauj Sua zoo li zoo nkauj, pob tw loj li loj na, kuv tsis mloog koj hais li os. Tshaib tshaib plab kuv noj mov. Tub Kim, yus tsuas nrog yus ruam yus a. Lawv tej pob tw tshiav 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 yus na, yus tsis txawj tsuav ntsuag xwb na. Es tim no twb muaj yog poj niam, Tseem mus zij cas lawm? Yog zij tau na kuv mus zij kuv tus puag thaum ub los lawm os.